Sonna ite mine kata Sonna biri wati juma ite be laare ma biram tigi joti Sonna be ko ibe laare mun kon Sonna e ko mama do mer wato e fata fengo fenni ni e ko mandale ibe laare mun kon e ka fay fata Sonna mine kata la Kire, ni scam ne. Scam? Like 20,000 more send my businessman to do and then I'm going to fall back. Sonna ite ko ye scam ne? Yan scam ne. Scam? Ha, na business wo nyan ko do de water company ka. Dengan ada bagas ordinary apa mang bagas na so yan scam la nga pola ka no ko time pula it. Wala ya na stress ne mo do barang kan fence. Sonna yete scam saite mo yete scam tili jori te mam fintite o fumoli. Ba fa je bela na problem wala so. Bari no ne mo Ibe laare mun kono. Ibe derin teng. Mo bu kete mo ite mam manya min ke biru wat ki man ne me talo ngani tengu. Kadin to ne me la ika tengu de. Bun kono ladoro. Tani scam ni mo ta ku solve la ge bari. Foi ta fa babo ni lo la babo ni reka. Mam finti ni mo le ke kelenti ila may ne freedom man. Iba kulle. Ama ke finte. Saya wole ni ku ya fai ai sasa. Ndo ke. Ibalo be sumi ala ndanya man le. It didn't understand that, but like I'm not just happy. Make it all. Sonna, mana kira? Ani fanya apa fanya? Sonna, Hani? Sonna bare hakilo kami dinai. Yes kilo mambang, inya mama. Sonna, hakilo kami din Hani. Hani. Sonna, hakilo kami din la buru la boy. Inte mata. Say ila ka vomit la bang phone ila kami lagi. Gue nyala lo taminin na. Nyala minin. Nyaminin si fare bete la Sonna. Long dik. Because kita pun lagi ko yes kamle. Ula ne te nyabe mininga. Stress wani na kamu nyaminin. Boy, kila say. Bekulen. Sonna. Yaro natia. Ni mo flo be ja. Ngakacha yesenem. Mundu mali fama te elements ya. Last week. Sonna ne te elements dia ka. Inte ni elements ka ben. How comes last week? Apalinda. Sonna ni pada laptang ni ta laptang. Mana laptang kan bita mina. Amri bita laptang. Man ta laptang. Ye bang ni ba bita laptang. Sonna ni bita laptang. Sonna. Billahi wallahi tallahi. Bani arms konsenyin ko. Minye arms dolaye kona mandaye filija. Arms mi yalon ka kamu malang mi manse hani sa. Fo arms natal fake le bang famu. Ni arms bari nga fa le ni mu fake life ba Sonna jahan nante la famille entel malu. Nka Sonna ko rosi nyaadi de te. Nasio mamba. Ba pos amala fa kata letang ba. Ba ko sibita. Chapa. Dia amu itu ke fan nyaman di nyari. Mana ke? Ite fana mine kata. Nga fu inde ni kanante encore. Ite man tuba bi affaire. Non, man tuba bi affaire. Ni kana mo jibi encore. Ite fama natale. Fama natale so kona binai mata mo. Ni fama na wala minda ko manya na kanaja. Ni nyanda kon kol. Ite ka respo ko sa ko la funa boy mala ya fa minda. Ela ko ila funo jibe boy. Na funo fel fenta. Kakari tinding kante. Mana kira Sonna. Hani fen. Femangka. Ni kana mo ya karako. Woy nadre ni red bedu ye pour ite. Ika minta man dianya. Ni kana nte hadura always nga fa nen ko. Bari kana kam pam sanya tere man tarigando. Boy. Njibe kubam. Nta sa nda fa nda manke obo e sa de sa nda fa linda le totally boy. Impare nya fa mo jibe ba. Nte ajibe nda barara wela wodi am si fa la de. De sa la moy. Nda lafta futu wala ni te wani adre man dara futu wala boy ya fa ne kan na time over. Sila dat fa mo ni la dadi di am boy. Makane time always. Ela dar kumandinya ni la dadi dia unta ni man na jan songkala boy unta na peace dala so ela dar kumandinya na dia boy ko ela dar kumandinya ni aje be ni sungur bala mo bela unta ala nem nebe kira di sai ni Ibrahima ga findil bar nda afole eni de te ala ni Ibrahima be nyoka nga
Yala wode na nyadi de kany milli paten nabda besi donc ka foyele la da ko manina sa boy ndama na cha hano ite dal time always la nte ku jama la taki boy ndada bag be ndada nam boy hani sa boy ko lafta futu wala sa ko lafta futu wala malla fi futu wala sa tela ban tela ba ko malla fi futu wala sa awe nyama ma wala nyama ma wala 7 years nte futu juma ite nte futu si ka futu ite pourquoi ah ite mi alon ko ni birita nata nan ni duma silole ami sam bi ye nyama sama e kende ite na nga futu ite teskande ne jibe ibente teska nyama mo tes nyama mo si fami di foi fali da foi company ko da amara ke wal nyama mare atray ke wal nyama mare sa entes le yen sokole tesle ne ikati ya sokole woto anande a foi yala dule yetante samere mo ko ente kan kuntu jen ta kala kan kun ya mo mi futu ya na dila bungo ko de so kan because lu bini ta nyama ta same ka kende ila nyama ni ya na intari la bungo ne kan ko yala mo ndani ndi am sifata yala dal kuma ni ya boy na ko ma kol arin la yetu siringa ndama ta da hey mula bla ba tiya ni fa ma ba ni ba ta de ka ngonda bi janna bi ni pare da sima ngoyna bi okay bi nda bi janna bla na ba am so mo boy